Om Swastiastu. Inggih, para semeton sareng sami sané banget wangiang titiang. Sadurung titiang matur-atur amatra, niki riin titiang nguningayang angga. Wastan titiang Komang Agus Sastrawan. Miwah ten lali titiang ngaturang rahajeng nyanggra rahina Galungan lan Kuningan. Inggih Ida Dané sareng sami, titiang rumasa bagia pisan matemu sareng Ida Dané sareng sami ring rahina becik puniki. Tetujon pawilangané mangkin ten lian wantah jagi nguningayang indik nyanggra rahina Galungan sané jagi rauh. Sakéwanten, ampurayang pisan yéning prada wénten makatuna langkung atur titiang nyritayang, titiang nunas geng rena sinampura. Sané jagi bawah titiang rahina mangkin inggih punika, sané kapertama, tetujon ngadayang pangabaktian rahina Galungan. Sané kaping kalih, runtutan pamargi palaksana rahina Galungan punika. Inggih, Ida Dané sareng sami. Yén mungguing tetujon ngadayang pangabaktian rahina Galungan punika, lianan ring ngadayang pangabaktian ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, ring para leluhur minakadi para pitara-pitari, para déwatan iragané makasami, pamekas ngadayang patingetan rahina kamolihang darma kalawan adat. Inggih, Ida Dané sareng sami. Rauhnyané rahina Galungan puniki nangken nem sasih utawi 210 rahina. Inggih punika nuju Kuda Kliwon Wuku Triwulan. Mungguing runtutan pula pali rahina Galungan puniki ngawitin Sugihan Jawa, Sugihan Bali, rikanjekan ring rahina Wraspati miwah Sukra Wuku Sungsang. Tigang rahina sadurung Galungan kawastanin panyekeban. Ring rahina punika, iraga patut mawas raga. Santukan Sang Hyang Kala Tiga sampun turun gumanti nguru beda riki ring jagat puniki. Kalih rahina sadurung Galungan kawastanin panyekeban. Ring rahina punika iraga patut mawas raga, becik makta pepineh, bicara miwah laksana mangda tan keni goda Sang Hyang Buta Dungulan. Bénjangnyané ring rahina Anggara kawastanin penampahan. Iriki iraga matetampahan minakadi bawi, ayam, miwah sané lianan. Sané jagi kaanggén aturan ring rahina Galungan punika. Santukan ring rahina Galungan punika Sang Hyang Kala sané mamurti, punika awinan iraga makarya caru lan abiakala mangda tan mabebet ring jagat. Inggih Ida Dané sareng sami, pamargin rahina Galungan punika taler kaantebin antuk pénjor. Matacebang ring ajeng lawangan pakarangannyané utawi ring lawangan pura. Pinaka lambang Gunung Semeru utawi Gunung Agung, pénjor puniki wau kacabut sausan Kuda Kliwon Pahang sané lumrah kaucapang kaduakan. Santukan ring rahina punika sampun usan mabrata lelampahan abulan pitung dina. Inggih Ida Dané sareng sami, wantah asapunika prasida antuk titiang mabahang indik rahina Galungan puniki. Puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi.